Oh, my people, if I think of some kind things wey be say our Benin musicians, some of our Benin musicians, EU musicians, the kind thing wey dem do to their own fellow brother wife for abroad here, I feel like shedding tears. Abeg, una share this video. Make our people hear, make dem see wetin our Benin musician, some of them dey do to people wife for abroad, all in the name of celebrity, all in the name of actor, actress, sleeping with married women, sleeping with married women. Benin musician dey sleep with fellow Benin man wife for abroad. You no go fit talk. If you talk, dem go say na so dem dey make mouth. Na so all these bloggers dey make mouth. Na so dem dey talk, dem wan create content. What is bad is bad. Because you are a celebrity does not give you the audacity to be sleeping with married women. See this musician wey all of una know. Look am, una know am. Dem dey call am Spice Vision. Na the musician wey sing that song. Araku arara gbiosi, araku arara gbiosi. Edo Swagger, na him dey swagger all these married women for abroad. Na so he comot, he go sleep with Ameze, Abohe one of Malaga, wey dey husband house, wey marry to Don Isosa, aka Alalo one of Malaga. He go sleep with her. The same time, they never still finish for there. The same woman wey dem dey call Amuheso Ameze, the same woman, see the woman here. Na so this other musician, Jackie Sula, the son of a legend, late Chief Arara Osula of Benin Kingdom, him son wey dem call Jackie Sula, dey wear this woman woto woto. Musicians, Benin musician, make people dey hear, make people dey see wetin our musician dey do to married women. The same Spice Vision, e never still tey here so, e comot, e dey wear another married woman, Deborah, wey dey for Victoria for Spain. Spice Vision dey put am for Ikpekus woto woto. I no know wetin dey see for married woman. I no know. They no dey even dey think about the man wey put them for house. How that man go feel? Na say una be Benin musicians, una dey sing to the glory of our custom and tradition. Una dey use una song dey promote our custom and traditions. Wetin una know say we dey forbid for Benin? Wetin una know say we dey forbid for our culture? Wetin Benin people dey against? The highest sin wey Benin people dey forbid na adulteress. One of the biggest abomination for our land na adulteress. Married women sleeping around their matrimonial home. If dem talk, dem go say, "Baba wey dey smile too dey talk. Baba wey dey smile dey insult women." The way I dey blame the women, na so I still dey blame the men. The useless men wey dey sleep around, dem go open their eye, dem go like another man food. But as dem get their own concerns, their own inside, dem wan go sing. When dem go show, when dem go show, dem go show inside Ikpekus. May God have mercy on you. Dem go come out come dey brag. Dem go come out come dey brag say nothing dey happen. If we talk, we go still rest. I no blame una. Na the men wey marry those women for house, na I blame. I pity them when I reason them, because majority of these women so, na dem be the husband, na dem be the wife. The men no fit talk. If dem talk, dem go say make dem bring head, make dem tear am. That's why you see some of all these men, dem only just keep quiet, dey look the women. They have it in mind. Every day for the thief, one day for the owner of the house. You wey dey sleep around, you wey dey sleep around people wife, all in the name of celebrity, all in the name of musician. Get am mind say one day dem go still sleep with your own, and you go be dumbfounded. You no get wetin you wan talk. You no get wetin you wan do. This life na karma. E must reach each and everybody body one by one. E must reach each and everybody body woto woto. Spice Vision, continue to dey sleep with married women. Continue dey with your wife wey do eye like mune mune. Your wife wey do ear like opener, wey dey open beer for beer parlour. E no reach you because your wife kpekus, you know say e no good. That's why you love to dey sleep with people own. You get wife for house, but na people own your heart die put. My people, make una watch this video. Make una share this video go give Star Vision. Share am go give the entire family. The useless musician, the stupid Benin musician wey no get sense. Wey be say your music no dey reign again. Your music die for market once because of why? Because our ancestors know you are an evil man. Our ancestors know say you dey do evil to women. Our ancestors know say you dey violate our custom and tradition. That's the reason why be say your music go nowhere. Check the two of una wey dey sleep with married women. Jackie Solar and Star Vision. Check una music today for market. Nobody dey play am. Nobody dey play una music. God dey look una. Share this video and give me love and like. Greet you all with better style.